Siapa yang bikin lu bahagia sampai gak mau buka hati buat siapapun itu? Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku merekomendasikan filter Instagram. Kali ini tuh filternya filter efek suara yang seperti ini. Siapa yang bikin lu bahagia sampai gak mau buka hati buat siapapun itu? Langsung aja kita masuk ke Instastory. Di sini aku udah simpan filternya. Jadi filternya seperti ini. Dia itu bisa ditambahkan media. Kalian bisa tambahkan foto. Dan ini dia hasil video dari filternya. Siapa yang bikin lu bahagia sampai gak mau buka hati buat siapapun itu? Untuk filternya ini tuh dari akun Instagramnya wahab_379 dengan nama filter buka hati. Dan buat teman-teman yang pengen mendapatkan filternya, langsung cek aja akun Instagramnya wahab_379. Nah, di sini kalian klik yang gambar stiker. Terus kalian scroll aja sampai dapat nama filternya. Jadi nama filternya itu buka hati. Nah, ini dia filternya. Di sini kalian bisa langsung cobain dulu filternya atau mau langsung disimpan ke Instastory kalian. Kalau kalian pengen simpan ke Instastory, tinggal klik aja yang gambar panah ke bawah. Oke guys, mungkin segitu dulu videonya, dan terima kasih udah nonton video saya. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa tekan tombol like and subscribe juga channel saya. See you the next video. Bye bye.